Inăn mlam ni lăn akan hĭm jam mơgơ̆ng bŭ sem kơ. Mơnơ̆ng mơ̆ng bŭ sem kơ kông tơkai djŏ pơrơtibăt ñu hơtai mơ̆ng fardu kông Allah Subhanahu wa Ta'ala kơmnăt mă, yua kơ semiang gam mlam mơ̆ waktô, yua kơ suă zakat, yua kơ ăp blan Ramadan, yua kơ ngă haji, atâo kơ kơ năn kơ fardu sơmkhăn, sơmkhăn kông Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ bơni mơnơ̆ng mơ̆ng amalan kông tơkai ngă nao, bloh nao. Ñu ach tui ba gŭp tơkai tơmơ̆ tơlăm syurga hâu. Bloh nao ñu ach tŏng tơkai tơlăm dunya yơh akhirat kơ. Năn yơh Al-Qur'anul Karim. Nta găng sua lĕ. Djŏ kơ jing Islam găl găl kâo tŭ tañ tơlĕ. Qur'an năn sem. Qur'an năn hidayah mơnuih. Qur'an năn sem. Ƀu djŏ kơ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏp tơkŏn mă tăng mơ̆ng zaman Nabi Adam mă. Ơ, djŏ kơ jing Allah Subhanahu wa Ta'ala pao mă tơkŏn ti hơtôm 1400 thŏn peh kăn long mai. Djŏ kơ jing mem tơlao mă wai, tha lĕ sem yơh. Tăm pơ̆n Allah Subhanahu wa Ta'ala năn kăt tañ tơ mơyai tơlăm Al-Qur'an lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala năn phŏt phŏt thao. Allah Subhanahu wa Ta'ala năn phŏt phŏt thao. Mul het kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn Al-Qur'an ti zaman ni ti thao yơh lĕ kumpi atâo kitab, kitab kông đăl Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn bơngai Nabi tơlao tơlao mă năn lô, lô pi pi. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn mă năn tŏng pih kitab kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn mă năn kơ ha sa jơlan kŏt nă tuah tauhid. Nă tuah tauhid. Tuah kôl krưh rơbŏh ñu năn yơh la ilaha illallah. Nă pi lai kơđeh kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mă năn kơ dakwah nă tuah tauhid, nă tuah Allah tơ ha sa kŏt. Ti tua ñu mul het kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn kitab năn, kitab năn, kitab năn, atâo kumpi năn, kumpi năn, mơ̆ng ha samai kal nă pă ha samai kal năn, đa sa lĕ manusia mơ̆ng ha samai kal nă pă ha samai kal năn, mơ̆ng ha zaman nă tal ha zaman năn, kơ ñu čŏng čŏng ti kâo. Čŏng čŏng ti kâo. Ti klao, ti pă, ti klao ñu. Allah pơtơkŏn Al-Qur'an năn mă hơtai yang pih ni kơ đơmơi bơngai hô lăn Allah kông tŏ zaman hơtai ni kông tŏ umat Nabi Muhammad ni thao mơ̆ng gơ̆ng gao zaman tơlao. Thao mơ̆ng gơ̆ng gao zaman Nabi Adam mai rơhôt ƀeh mơta zaman ni đơmơi khan gơ̆ng gao rơbŏh phŏng ñu misal yơh kơ lĕ. Đa sa tơ phŏng ñu pơrơčăng hŏng Allah, đa sa tơ phŏng ñu pơrơčăng hŏng Nabi, đa sa tơ kơ năn jing Allah Subhanahu wa Ta'ala plĕ bla bơh ñu yâo ni, plĕ bla bơh ñu yâo năn. Yua năn yơh jing hô khăn bơngai umat Nabi Muhammad ni, atâo hô lăn ti zaman akhir zaman ni, ngă tŏng wơ rơbŏh manusia kông tŏ ti zaman tơlao ôh. Kơ yua hơbĭn lai phŏng tơkai yơh ƀu ngă tui zaman tơlao lĕ hơbĭn lai năp čăng hŏng Nabi, hơbĭn lai năp čăng hŏng Allah, mesti tơkai akan hĭm ta bla yơh phŏng ñu. Yua năn Allah pơtơkŏn Al-Qur'an mă zaman ni năn kơ đơmơi bơngai tơkai săksa ôm pi prawatisat kông chia zaman tơlao mai. Tăn manusia zaman tơlao năn, mul het kơ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơtơkŏn Al-Qur'an mă Allah thao čơbeh lĕ. Manusia ti zaman tơlao tơ năn kơ phŏng ñu khuah ka săksa črơk čriah. Mơnă phŏng zaman Nabi tơlao tơlao tơ ñu hô khăn ñu lĕ hô tuan samai ôh. Phŏng ñu hô pơđao kơ internet ôh, atâo pơđao kơ ha sa sa kông nă kơ phŏng ñu ach tơtuăl hô ôh mơ̆ng Qur'an. Yua năn Allah thao čơbeh lĕ nă mơnuih zaman akhir ni kơ mơnuih phŏng ñu ni, ñu srao čriu lô, ñu naih lô. Yua năn Allah thao lĕ čơbeh yơh kăp kôl Al-Qur'an bơh ñu năn, mesti phŏng ñu pơrơtibăt tui hơkĕ kĕ kông tŏ ti tơlăm Al-Qur'an năn hô. Tapi yua lĕ ƀă săn Allah Subhanahu wa Ta'ala mơjai, misal yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn Al-Qur'an mă, mơnă ñu Allah thao čơbeh lĕ gang zaman tơlao năn ngă hô čơ̆ng ôh tui Al-Qur'an ni. Jing Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtơkŏn bơngai zaman tơkai, đa sa lĕ zaman tơkai ni kơ zaman kông đăl ach trô hô hơkĕ kĕ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pơđai. Bloh nao hukum čơbăp kơ yua năn ngai pơ zaman tơlao tơ kŏn ñu ngă čơ̆ng ôh misal yua kơ kĕ. Yua kơ zaman Nabi Adam alaihi salam. Zaman năn ƀă săn či Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkơmnăt čơbăp tơlăm Islam misal yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala mơjai tơlăm Al-Qur'an lĕ ham đih tŏ hŏng, atâo ham lkhah hŏng kmai kŏng mâm ha sa tsao mĕ. Ham lkhah kmai, hŏng ham lkhah tŏ kâo rơwiăng lkai hŏng kmai kŏng či tai ai hŏng kâo. Tơtapi zaman Nabi Adam, ƀă či Allah pơdai, bơ̆ ai tŏ tai, bơ̆ tai tŏ ai bơ̆. Yua anŭn hŏng anai lĕ găl găl đŏm nă kal atâo găl găl samai kal anŭn kơ Allah thâo čơmah lĕ. Kơ kơmnăt tui samai kal kŏng đel manusia ti zaman anŭn thâo. Yua anŭn pơgŭ siam kơ nika pai Al-Qur'an, tơgai djŏ thâo mơku, gŭp tơgai tha ya kơđeh. Ƀuh găl gai anai, zaman găl gai anai anŭn ñu ta čơpă bĭch atâo Qur'an, kŏng pơtô, yua lĕ tơgai na tuah ŏng tuôn anŭn tơgai pĕ ngŏ sang, pĕ akĕ hăt ai, tơgai ta čai ñu. Pơ anai gơ̆ pĕ lĕ alif, alif, pơ anai gơ̆ lĕ ba, pơ anai gơ̆ lĕ ta, pơ anai gơ̆ pĕ lĕ ta, pơ anai gơ̆ pĕ lĕ ti, pơ anai gơ̆ pĕ lĕ tu. Tơgai djŏ pĕ. Kơ yua Rasulullah pơdah pĕ Al-Qur'an. Blah nao Al-Qur'an kơ yua kâo gơ̆ Allah tuôn mĕ ngă pih lĕ iqra, pĕ wĕ hơi. Blah tơgai ti zaman tơlâo tơthâo yua lĕ kơ ñu kuah tuôn, atâo ñu na pĕ, ñu na kĕ sŏp sŏp anai. Tơ zaman anai tuôn kơ lô, sla kơ lô, păm ku nư čô pĕ ñu thâo pĕ Al-Qur'an. Ƀă săn na tơgai hŏ păm ku nư, tơgai hŏ pĕ thâo pĕ Al-Qur'an ôh. Tơgai thâo ta mơ̆ nao đah srai kơ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, ƀă săn na nư tơgai hŏ thâo Al-Qur'an ôh, găng lĕ tơgai anai yơh, kơ yua tơgai anai kơ či găng kŏng tơtuôl amanah. Tơlâo mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Tơlâo mơ̆ng kơt pih umur hơgai anŭn, kơt kai pơyua, kơt wasiyat kai, kai mă pă tơgai anŭn klâo čơni. Ti sa anŭn yơh smiăng. Nabi kai đĕch khat gơ̆ng smiăng, Nabi lĕ smiăng na. Ti dua Nabi kai mơ̆ng gơ̆ng suă zakat. Abi lĕ tăn nisab na bơ̆ ti suă zakat hai. Pơ anai ti klâo Nabi kai pơyua lĕ pơtăl amanah găng kŏng tŏ mlaka krup krong rơbah tơgai. Anŭn kơ amanah. Ƀă săn na tiŭ tơgai thâo smiăng ôh, ƀă săn na tiŭ tơgai thâo pĕ ôh, tơp tâo ñu pĕ thâo pĕ. Pơ nư tơgai kơ yua kâo yua lĕ tơgai thâo kuasa, tơgai hŏ kuasa hip tâo ñu ôh, tơp čun ñu na pĕ. Agama đăm ƀai pơ ñu thâo pĕ Al-Qur'an. Đăm ƀai pơ ñu thâo pĕ Al-Qur'an, thâo mơ̆ng gơ̆ng hukum Islam. Tơgai čang mai Islam, mơnơ̆ng kâo lăn tơmăt mai, găl gai anai ñu ta masalah hasa lĕ pĕ agama na hŏ kĕ. Pĕ dunia na hŏ ngă brŭ. Blah pĕ agama na mơ̆n ngă kĕ. Anŭn kơ či sơmnua hasa kŏng čă đaot. Čă đaot găl gai anai tŏ lŏm sơngkum Islam tơgai. Tơgai sua na djao yơh. Tơtapi tơgai ƀai mă snăng wơ̆t lĕ. Ti sua čuai lĕ pĕ agama anŭn đăm ƀai kĕ. Na ngă brŭ kĕ. Tơgai djao sua brŭ, gŭp ai wơ̆t lĕ. Tơ kâo pĕ agama ôh, kâo thâo mơ̆ng gơ̆ng agama ôh, anŭn kâo nao đah srai yua pơ hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơgai djao sua pơ anŭn. Mơta yua ƀu čun hơgang. Mơ̆ ñu 16 thŭn tŏ ti na kơ Thailand ti thŭn dua thŭn tlâo, thŭn kơ Thai. Mơta sabat ñu, mơ̆ ñu 16 thŭn, sabat ñu čă ñu na pĕ kơ dunia. Gơ̆ng pĕ, na pĕ kơ dunia. Tơblah nao, yua ƀu čun anŭn Allah hidayah ñu, bơgai ñu, na tuah jơlan, hasa anŭn ñu tahfiz Al-Qur'anul Karim. Ñu na hafal Qur'an mơ̆ čŏp 30 juzuk. Tơblah nao ƀu mă ñu lĕ hơi hafal Qur'an hŏ anai kĕ, hơi na hafal Qur'an hŏ anai kĕ. Mă pĕ kơ dunia anai wơ̆t đah hŭp gŭ ngă. Sa wang lơkai atâo nư neh anŭn, yua ƀu čun anŭn, kơ ñu člai lĕ. Kâo hŏ thâo ôh pĕl anai. Kâo thâo ta đưh hơčơnih kŏt kơ kâo khăn hafal Qur'an. Mơ̆ ñu čŏp 30 juzuk. Kơ yua kâo hŏ ka ƀuh lĕ ană kŏt kâo ngă kơ ôh. Blah kâo či čơmai lĕ. Ngă brŭ kơ dunia đeh, ngă brŭ kơ agama kơ đeh. Kơ găl găl manusia anŭn sơwañ tuah rizki Allah. Hŏ prăk blan mai. Kơ mai mơ̆ng rizki. Pô rizki anŭn Allah kơmnăt bơgai. Pĕ kơ dunia kơ đeh, pĕ kơ agama kơ đeh. Kơ rizki anŭn Allah mơ̆n či găng kŏng kơmnăt hŏ kăn sơnă ƀăt či găng kŏng kơmnăt ôh. Blah mơjai anai hŏ kăn ôh tiêng manusia bơgai klă, pĕ dunia, Dan bgai tơmơ̆ bai agama ôh kăn ôh. Khăn bgai yâo wơčôn năn sơksa ôm pi agama hai. Kơyua tơgai jơ̆ng mai năn tŏ lăm agama Islam. Ti kla agama sut sat čuai. Đa rap lai tơgai kla agama, tơgai kla Al-Quran, ta tơgai mơ̆ kê nă đŏh srai hŏng Allah. Hơtai mơ̆ng tơgai mtai năn. Plŏh tơgai či mư̆ ñu, tơgai či mĕ ñu, ta tơgai nă khan hŏng pôi pơ. Bơ săn či gai yang tai bơ ñu lĕ, mĕ mơ̆ng mă hŏng yah lăn, hô bgai lăn, hô păm ku lăn, bgai bai Al-Quran ôh. Nih mơnưng mơ̆ng ong ong, kua i tơmưn, kua tơmưn. Tơgai nih gang kông thâo smiăng, tơgai nih gang kông thâo bai, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hing kơ beh tal waladdallin, amin. Plŏh tơgai thâo smiăng rukuk, subhana rabbiyal azim. Tơgai thâo smiăng lĕ waktô nih hơtôm rakaat, waktô năn hơtôm rakaat, tơtơpi bai či tơgai nih hŏp ta nư tơgai bgai thâo smiăng ôh. Pi ăn ñu Alhamdulillahi Rabbil Alamin nih surah Fatihah, surah nih bai či tơgai hô kuasa ta nư ôm ta, tơgai nih ta. Plŏh hai gang kông ta, ong tuôn tŏ lăm sla, ta nư năn bgai thâo bai Alham. Ta nư năn bgai thâo bai At-Tahiyya. Pơ ta nư bgai thâo smiăng, waktô nih kun nih nă tal kun năn, waktô nih năn smiăng pă rakaat, klâo rakaat, dua rakaat. Rơbiăp nit ñu năn yơ nih. Bai či tơgai nih či mư̆ ñu, plŏh kuasa ta. Su lĕ tơmưn nih. Tơmưn nă, tơgai jao tơ tơmưn lĕ. Nư kao, plŏh tơgai thâo lĕ čơmah lĕ. Ha gang nư, bơ săn nă, tơgai ta ñu thâo bai Alham. Bgai thâo wai lĕ ha gai hăm lăm pi ăn ñu, ñu bai lĕ mơ̆ băng Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pi ăn mơ̆ng phŏt kơ ñu smiăng ha gai hăm lăm mơ̆ waktô. Plŏh nă ñu akan hi smiăng bơ săn nă Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtah umur ñu. Hing kơ beh nă 60 thŏn, 70 thŏn. Ñu bai Alhamdulillahi Rabbil Alamin lăm smiăng ñu năn nă. Pahla tŏng pih năn gang kŏt bgai yah ñu tơng jŏk. Ñu kơ hâu, yah ñu kơ hâu. Ong či tơmưn yơh. Bơ săn nă tơgai hŏp ta nư tơgai bgai thâo bai Alham ôh. Bai či nư tơgai năn, nă bgai ong tuôn, či gang kông ta bai Alham bơ. Yơ năn lĕ kao kai pơyua nă tal, tai ai tŏng pih kông iĕ tui lai video. Atâo tŏ ti video năn, mơnai ñu kông hâu nư sit sit năn. Bgai či yim ta ñu nao. Ta Alham ñu bgai tăn nă lĕ tal ngŏ tơngăn ong tuôn, ong tuôn čuai. Đơ̆ng bai tơgăm hă pahla mơ̆ng ong tuôn. Riă kal 60 thŏn plŏh lăm ha gai hăm lăm lĕ mơ̆ waktô nih, plŏh 60 thŏn nă ƀơh đưh lai. Plŏh at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat khan hŏng ñu. Gơ̆ tŏ at-tahiyya gơ̆ bai phăn nih nă nư. Gơ̆ ta ñu smiăng, pi ăn mơ̆ng phŏt ta ñu smiăng. Nă pi lĕ ta ñu smiăng pel ñu mơ̆ 7 thŏn, tong ñu pel mơ̆ ñu 10 thŏn, bơ săn ñu smiăng ôh. Plŏh tơgai ngă ôh nă. Yơ năn, tŏng pih nih, năn khăn yơ lĕ, pi ăn. Tơlơi mơ̆ng tơgai nă tam hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala nih, pi ăn mơ̆ng phŏt tơgai hâu bai Al-Quran. Bai Al-Quran hai. Bơ săn nă tơgai či bơkŭl kông đal thâo bai Al-Quran ôh. Pi ăn ñu bgai tơgai păng Al-Quran. Plŏh zaman nih tơgai thâo yơ tui rơyơ internet, tui rơsam, tơgai download čă lăm memory. Plŏh tơgai păng ñu, ñu găl gai, 24 mông nih mơ̆n nă pi ăn mơ̆ng phŏt hâu pê rơyă kal lĕ 1 nơti, atâo 10 nơti, sum ngam păng Al-Quran hai. Lăn tui yơ găl gai nih yua wơčôn tơgai hai čơmnuôn. Bơ săn nă, hô kăn lĕ mjai nă wai praha ti ngŏ yua wơčôn tơgai ôh, plŏh hô kăn wai praha ti ngŏ mĕ mư̆ hai ôh gai. Nưng mĕ mư̆ nă pah čơmriêng ngŏ sang. Pah čơmriêng ngŏ sang. Pah bah ngŏ sang. Bai čĭp ta nư nă tŏh wơ. Pah tu rơtuh tơmnea bgai nư iu. Bai čĭp ta nư nă tơmnea wơ. Lăn tơlĕ mơ̆ng kơnai gơ̆ đa ta nư nă bai Alham ñu thâo ka. Đăm bai ñu smiăng. Pơnda tŭk ta nư năn bgai thâo tơmnea lăn hô kăn lĕ bgai hai ôh, mơnai ñu kơ lăn ƀôh hŏng, ha kê kê kông lăn jai, ha kê kê kông lăn pian ƀôh. Plŏh nao čĕ gŭp ai nă păng hăt ai păng ôkê yơ, pai čĕ bgai či ron nih păng gai. Čơmriêng năn. Yơ năn, tơgai khăn hô tusa hăt ai ôh yơ, bai či nă pơthem tusa bgai kiăng, pô tusa gang tŏng pih năn, mơ̆ lĕ ngŏ tơgai tŏng jao. Čoh bơ săn nă tơgai sleh memory, đa či čơmriêng, atâo đa či đon trai khe khe nă kăn, tơgai sleh čă či Quran wơ kơ. Pơnda čă hŏng ikhlas, tơgai čă lĕ kao khăn hô pahla, ka khăn păng, ka khăn bgai sang kao nih năn, hô kăn sang či sang kubur ôh, či sang sŭp lŭp ôh. Tơgai čă Al-Quran ôh. 17 gam khăng sĭt kđeh. Pon tai bgai hô jiran nă păng gai, pah la gam kông păng năn hô mĕ ngŏ tgai gai. Ploh nao sang tgai hô barkat gai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda khan dalam hadis riwayat muttafaqun alaih, an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah hô bersabda khan, "Masalul mu'min alladhi yaqra'ul Qur'an kamithlil utrujjah." Nabi เปรียบเทียบ gang kông iman, gang kông păn ugama Islam, bloh ñu pai Al-Quran năn. Ñu păn ugama Islam yơh, bloh ñu pai Al-Quran kai, Nabi lai. Ñu năn เปรียบเทียบ yua kơ pô kyâo kông ƀâo phơ, yua lĕ al-utrujjah ni, tuan drao kơ tañ tơ koh lĕ. Ñu năn či pô mkia. Gơ̆ เปรียบเทียบ yua kơ pô mkia, rihuha tayyibun wa ta'muha hulwun. Ñu ƀâo phơ. Bloh nao ruh čiet ñu năn jơmưn gai. Ruh čiet ñu năn jơmưn gai. Wa masalul mu'min alladhi la yaqra'ul Qur'an kamithlit tamrah. Gang Islam gai, Nabi เปรียบเทียบ lĕ gang Islam gai, gang mukmin gai. Pon tai ñu hô đal pai Al-Quran ôh soh gai, mlam ñu đal pai Al-Quran ôh năn, Nabi เปรียบเทียบ ñu năn yua kơ pô hô ma. Hô ƀâo phơ ôh, laisa laha rihun wa ta'muha, la rihun laha wa ta'muha hulwun. Hô ƀâo phơ ôh, tetapi ruh čiet ñu năn kơ pơngi gai, ruh čiet ñu kơ jơmưn gai. Wa masalul munafiq alladhi yaqra'ul Qur'an kamithlir rihanah atau raihanah. Rihuha tayyibun wa ta'muha murrun. Nabi เปรียบเทียบ gang munafik kông ñu pai Al-Quran, drei thâo yơh lĕ munafik năn ñu pai. Munafik năn idza haddatha kadhiba, Nabi lai ñu mjai tañ tai ñu lao gang. Tañ tai ñu lao gang ñu. Wa idza wa'ada akhlafa. Nabi lai ñu kăm สัญญา hŏng gang, mesti ñu tañ tai kơƀăt สัญญา hŏng gang. Năn kơ sifat munafik. Wa idza tumina khana, bi lai găm pih tai hŏng ñu, gơ̆ tŭm nŭk čăt ngŏ ñu, ñu ƀŏk gang. Năn kơ či sifat munafik. Tai ulama hŏng mai syarah lu tĕ tŏng mơ̆ng sifat munafik. Sifat munafik ni kơ gang kông đal ñu lĕ ñu năn Islam, păn năn ñu ngă ôh tŭng mơ Islam. Ñu lĕ ñu năn Islam, păn ugama Islam, păn ñu smiăng ôh. Ñu ăk kloh ñu kơtô, čun kal ñu ăk ôh kĕ. Ñu lĕ ñu Islam, păn tai ñu hô ngă tŭng mơ Islam ôh. Păn ta čŏng kroi, pêl mtai, tuah gang Islam smiăng ƀai kơ ñu. Ñu lĕ ñu ta Islam mơ̆n tŏ peh mơ sŭngkŭm hŏng gang păn ñu hô ngă ôh. Năn kơ gang iâu lĕ munafik gai. Pô Nabi čăt tŭk phŏng ñu năn kơ phŏng kông đal, เปรียบเทียบ yua kơ pô kyâo kông đal, hô klăn mana ñu. Klăn ñu ƀâo phơ. Pô năn ƀâo phơ, păn năn ƀơ̆ng jơ̆ng ôh. Wa ta'muha murrun, phai. Pô năn phai, ƀơ̆ng jơ̆ng ôh. Ñu năn hô project yơh, mana ñu, ñu hô ta gŭp giăng ñu mơ̆n, hô ta kơđôh mơ̆n. Păn tai mơ̆ mă ngă project kơ jơ̆ng ôh. Ƀơ̆ng kơ ôh jơ̆ng, ngă kơ ôh jơ̆ng. Wa mathalul munafiqi alladhi la yaqra'ul Qur'an kamithlil hanzalah, al-hanzalah. Dan เปรียบเทียบ gang munafik gai, munafik kông lăng khan kơ nai năn kơ lĕ, yua lĕ patisa munafik ñu pai Quran. Nabi lĕ เปรียบเทียบ ñu năn ƀâo phơ, tapi hô nai ôh kông ñu, pô ñu năn. Ƀơ̆ng phai, ƀơ̆ng năn jơ̆ng ôh. Tetapi munafik pô ñu pai Al-Quran ôh gai, ñu đal pai Al-Quran ôh. Kơ เปรียบเทียบ yua kơ al-hanzalah. Al-hanzalah ni ñu či ha sa jenis pô kyâo kông hô ƀâo phơ ôh soh. Laisa laha rihun wa ta'muha murrun. Ƀâo phơ ôh ƀâo phơ. Čapa ruh čiet ñu năn kơ phai kơ ƀơ̆ng jơ̆ng ôh. Yua năn tŏng pih năn Rasulullah เปรียบเทียบ khan lŏ lĕ. Gang kông mukmin pai Al-Quran, ñu ƀâo phơ yơh, ñu jơmưn gai. Bloh nao, ba săn na tơgai khăn bgai gŭp tơgai. Pơsat čuăp hŏng Al-Quran. Tơgai khăn bgai tơgai gŭp tơgai năn, pơsat čuăp hŏng Al-Quran. Ti sa, ta lao mơ̆ng tơgai nai čăm Al-Quran mơ̆ mơi pai năn, tơgai sua tai tơgai añ ka. Tê sua tai tơga ai. Sua gup tơga ai. Sua lĕ kâo pĕ ni đăm bai kĭ. Khăn hô pahla ka atau khăn pĕ phasa Arab. Kơ sua ploh ka mơnai ñu tơ pĕ kơ yua kĭ, đăm bai kĭ. Đăm bai pahla, atau đăm bai bơgai pôl năm, atau kĭ nŭ bơgai tơgai, tơlao mơ̆ng tơ čăp Quran, kơ tơ snơ̆ng ploh. Mơnai ñu sua gup heng, lĕ kâo pĕ đăm bai kĭ. Tơ ba săn tơ pĕ niat čong, mesti pĕ năn kâo hô pahla ôh. Tapi ya lĕ tơ pĕ đăm bai Allah, đăm bai ka khăn hô pahla, ka khăn tơm pahla ñu lô. Alhamdulillah. Ya năn jak sua gup heng. Ti tô. Tiu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ Nabi năn priêp thiêp jao ka Al-Quran kơ pĕ tŏ ngŏ lâo. Nabi năn priêp thiêp jao ka Al-Quran kơ pĕ thâo kơ pĕ. Thâo kơ pĕ i pĕ. Kơ yua Nabi năn kơt pĕ ya kơt hafal kơ. Mơnai ñu kơt hafal Al-Quran. Ploh nao hơkê kĭ kông tŏ tơlam Al-Quran năn kơt a nô wăt gup kơt ai jơ. Kơt pơtô gang mơ̆ng hơkê kĭ kông Al-Quran khan kơ. Ya năn ñu jing gang čăt tŭk kơt năn či Quran kông kơ pĕ ti ngŏ lâo. Ti tô mư̆ ia smiăng tơlao mơ̆ng tơgai pĕ. Mư̆ ia smiăng tơlao mơ̆ng tơgai pĕ. Kơ yua lĕ. Hơbĭn lĕ tơgai nao mư̆ ia smiăng. Kơ nong tơ nit lĕ khăn pĕ Al-Quran, hơbĭn lĕ tơgai nao mư̆ ia smiăng. Hă yua tơgai năn tŏ triêm ruč či srăč. Triêm pơploh. Tŏng gup tơgai, tŏng tai pôh tơgai, ba yơ. Ploh nao ñu sat kơ. Ñu siam kơ. Ploh nao pĕ năn kơ hô, kơ suă kơ. Kơ yua bơgai tơ thâo lĕ. Hơkê kông tơgai akăn hi pĕ năn, hô kăn pô pơnuih mơnuih tu tơ, atau či akso, či huruf kông đel, pĕ ya pơ kơ hô năn kăn nô. Tơgai jao thâo čơmah lĕ hơkê, hơsĭt kơ kông kâo akăn hi pĕ năn, năn yơh kalamullah. Pô pơnuih Allah. Hô kăn pô pơnuih mơnuih ôh, pô pơnuih pô. Hô kăn pô pơnuih mơnuih ôh. Ti klâo, či yêm pĕ ñu găl gai. Lăm 24 bông ni, ngă yua pơ bơgai tơgai hô, kal wĭ phiă, atau pêl wĭ lia čơbah lai. Sum bai tơ 5 nati kơđai. Pi on ñu 5 nati, sum ngăp tŏ hŏng Al-Quran. Lăm găl găl gai ni ngă yua pơ bơgai tơgai hô pĕ Quran, čăp Quran pĕ hô hă băng wĕ. Tuh bai 5 nati kơđai. Tuh bai 5 la kơđai. Tuh bai 5 pơnah kơđai. Tơ pĕ bơgai ta tơgai a nô wăt ñu ñu găl gai, mông lai, misal yua kơ smiăng 10 ploh. Atai mơ̆ng 10 kơ jao tŏ lĕ hŏng Al-Quran jang hŏk nao kơ hô 5 mơnit ya. Jah lĕ tơgai a nô wăt ñu năn găl gai lăn chia čơmah. Lĕ găl găl gai năn. Wĭ nao tơgai thâo ta đei yơ. Pông tơgai nao pơntŭ nai ka srô lanh Al-Quran, gơ̆ năm Al-Quran ni. Kơ thâo ta đei yơ. Hă băng hă 5 nati ploh, hă 10 nati, 20 nati, 30 nati, hĕng kơ nao tal hă mông. Kơ yua Allah pơthem berkat, Allah pơthem pơgŭ gơ̆ năm lăm tai tơgai pĕ năm Al-Quran. Ba săn nao tơgai thâo pĕ Al-Quran ôh, tơgai tăng čăt lĕ kâo păng Al-Quran pih on ñu kơ hô hă surah gai. Tăng čăt lĕ tơgai păng pĕ nao, tơgai mư̆ tơ ñu tơgai păng pĕ, ba yơ hô kăn păng arôm tŏ snơ̆ng mlai kăn ôh. Kơ tŏ lĕ atau đei mư̆ tơ ñu păng Al-Quran pĕ, ba yơ pô hô khual sum leng kăl ngiu ôh. 5 nati, atau hă 10 nati, ngă ñu găl gai nao. Insya Allah Quran akăn hi tơmơ̆ mơ̆ lăm tai tơgai yơ. Ploh tơgai akăn hi gơ̆ năm Quran. Ti pă, hơtai mơ̆ng tơgai pĕ Al-Quran năn ploh, tơgai či yêm suaih tuah makna. Atau kôl bơmnong kĭ kông Quran khan. Yua năn hơbĭn lĕ tơgai thâo pĕ gŏh či gŏh Arab ôh, mơnă huruf Quran ôh. Tơgai tuah tafsir či phasa Čăm, atau tơgai tuah tafsir či phasa Čiat, phasa Khmer, mư̆ mơ̆ iu. Tơgai iu kah gŏh kâo nao mơ̆ yơh, gŏh Khmer nao mơ̆ yơh. Tơgai iu lĕ Allah khăn kĭ, Allah khăn kĭ, Allah khăn kĭ, Allah khăn kĭ. Tơgai thâo pĕ kơ gam ôh năn kơ tơgai iu kah phasa Khmer. Allah khăn kĭ, Allah khăn kĭ. Ba săn tơgai pĕ tơgŏ ôh tŏng tuah kah, pih on bơm phŏt kơ iu nư atau čô lĕ, čô mơ̆ tŏm nai pĕ ong păng sĭt čô. Ba săn či čô tơgai thâo pĕ gŏh Arab ôh, đang ñu pĕ gŏh Čăm atau gŏh Khmer năn, bơgai, ya gŏh kâo năn, bơgai ñu. Bơgai tơgai păng. Allah khăn kĕ, pơtơmưl wi wi nao tơgai akan hi tơkơ, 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 hơkĕ kông Allah Subhanahu wa Taala mơja lăm Quran. Bơ săn na tơgai hô đel pĕ ôh soh, tơgai akan hi kliet mơ̆ng Al-Quran, hơbăng hơsit, hơbăng hơsit, hơbăng hơsit. Năn čiwĭt tơgai thâo ta sŭp nao, sŭp nao, sŭp nao. Til mơ̆ Quran ñu kơ či čtua, ñu či kñan, sơngăp sap čuăp Allah hŏng hô lăn ñu. Yua anăn ñu sap čuăp tơgai hŏng Allah, yua kơ găm jai lah hơpin lai tơgai khăn mơjai hŏng Allah, khăn yơh pơgai tơgai smiăng. Kơ yua smiăng anăn tơm jai hŏng Allah tơm pih, tơm jom Allah yua ni tŭ lĕ, tŭ đaŏ Allah yua anăn. Bơ săn na tơgai khăn pơgai Allah mơjai hŏng tơgai, kơ tơgai jao pĕ Al-Quran. Kơ yua Allah tŭ khăn lĕ hơi, yua ni na, yua ni na, yua ni na. Pơ tơgai pĕ lui lui na arôm tơgai. Pĕ tơgai pĕ tơgai thâo mă na kơ, arôm tơgai hă yua lĕ Allah tơm jai hŏng tơgai, tơm nao tơgai pơ tơm jai hŏng tơgai ñu. Ti ngă yua ni čuai, ti ngă yua anăn čuai, khăn hŏng pŏk hŏng tơgai ni ni na, ti sơmăn tơlâo na, tê na, tŭ sơnao wă đei ni, bơ yua săn tơm jai wă ñu thâo ta mơ̆ng gơ̆ng anak, atita kal, tan păčubăn kal mơ̆n. Tetapi Al-Quran ñu khăn tăng mơ̆ng gơ̆ng atita kal, păčubăn kal, tan anakôt kal. Anăn kơ Al-Quran. Lô jao kơ čưng mơnuih sia hô khăn păng awă, khăn pĕ awă, bơ čin na tơm hă kŏ plai čơpă, kaset atâo bơni ni miên anăn awă. Yua anăn tơ jao bai mĕ wă. Čŏng kroi, hơtai mơ̆ng tơgai pĕ čŏp loh. Atâo tơlâo mơ̆ng tơgai pĕ Al-Quran, pơgai tơgai lơkâo dua đaŏ, đaŏ Allah. Hơi ya Allah, hơi hidayah kâo hai. Hơi hidayah kâo hai. Đaŏ pô hi, đaŏ pô pơgai pô hi, hidayah. Anăn kơ tơgai jao ta pĕ, jao ta pĕ hŏng Al-Quran. Tăn ta lô lô hadis kông mơjai tĕ tong mơ̆ng fadilat, fadilat pĕ Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô kai pơyua mĕ pă tơgai tui ria ong Abi Hurairah radhiyallahu anh, ong Abdurrahman As-Sakhri Ad-Dausi. Kông găp gai ngia kăt lĕ Abi Hurairah, kăt lĕ sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khăn lĕ: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. Hadis ni čă đaot khăng lô. Nabi lĕ čuai pơgai phŏng hơi, pơčiăng sang phŏng hơi anăn jao kơ kơpô. Kơ yua saitan anăn ñu akan hi đuaĭ tơbiă mơ̆ng sang găng lai yơh kông pĕ surah Al-Baqarah. Tem găl gai ni tơgai jul črlom. Mơnơ̆ng kâo jul hadis ni črlom. Ti pơgai sang hơi yua pô čuai hô ni lĕ, ti pơgai sang hơi čuai yua pô čuai. Ti sŭp lŭp yua pô čuai. Pơtah ñu. Tui kôm wek ñu hŏng pĕ Al-Quran. Mlam nă, malaikat tŏng ngĭ kông pih anăn ñu ƀuh. Makhluk Allah nă malai tah, malai tah ñu ƀuh tơm pih. Pluh ñu akan hi sua kâo. Sang gơ̆ anăn tah, sang gơ̆ ni sŭp, sang hơi tŏ tah anăn. Sang anăn ñu kŏ ngă tah čôt, sang anăn ñu pĕ Al-Quran, sang anăn kơ ñu ƀuh tơm pih. Sang tah anăn đa sa Al-Quran. Gơ̆ lĕ: لا تجعلوا بيوتكم مقابر. Ti ngă sang phŏng hơi anăn jao kơpô čuai. Yua anăn jul črlom lĕ pĕ Al-Quran ngŏ sang čuai nă pĕ ngŏ pô. Anăn ñu čŏng. Ñu čŏng ka jul črlom hadis Rasulullah mơjai. Yua anăn tơgai jao sơksa ñu čmai. Hơkĕ kông Rasulullah, kôl bơmnong kông Rasulullah mơjai anăn lĕ čuai ngă sang hơi sŭp yua pô anăn kơ ñu tơmơ ruôm. Pô pơnuai Nabi mơjai prasah rơbŏ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mơjai mĕ hơpah hơpah ni nă. Tơgai iâu čơmrơ rơbŏ ñu. Nabi khăn pơgai sang tơgai nă tah đơi ka smiăng. Đơi ka pĕ Al-Quran. Bloh nao, sang găng lai yơh kông pĕ surah Baqarah tŏ lăm sang anăn, sang anăn hô iblis ôh. Hô saitan tŏ ôh. Wa hasa hadis gai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô bersabda lĕ: إن سورة من القرآن 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له، وهي تبارك الذي بيده الملك، رواه أبو داود. Yua anăn Rasulullah khăn lĕ tơlăm Quran anăn ta hasa surah. Bloh nao hai hai yơh bă ñu anăn. Ka hasa surah anăn 30 ayat, 30 ayat. Mơ̆n شفعت لرجل حتى غفر له. Mơ̆n 30 ayat ni ač tŏng bơkŭl hơgăng anăn. Bloh nao gơ̆ ngă pơgai maaf ampôn nă pă bơkŭl hơgăng anăn. Mơ̆n ñu tŏng syafaat mơ̆l pi ni kơ ñu tŏng pơgai bơkŭl hơgăng anăn klah mơ̆ng pui nơrka. Yua anăn hơgai hăm lăm 24 mông ni yang ăn bơm phŏt gơ̆ hô pĕ surah تبارك الذي بيده الملك ni gơ̆ iâu surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tal mưm nĭt ôh, ya lĕ gang thâo pĕ biă nă. Ya anăn pĕ nă. Yang hŏ nă lăm hơngai tơgŭ hŏ pĕ hơbăng. Tai bơ săn nă tơgŭ pĕ hŏ lu băng mơ̆ng anăn, alhamdulillah, gơ̆ ta sem. Dan kơ dalam fadilat-fadilat surah di dalam Al-Quran nă. Al-Quran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, yaji'ul Quran yaumal qiyamah fayaqul, "Ya Rabb, hillihi," fayalbisu tajal karamah. Nabi lĕ, gai yang tai nơ̆ng Quran mơi ơi. Mơi tŏ mơnuih kông pĕ ñu. Mơnuih kông pĕ ñu lu. Ñu mơi ñu lĕ wơhơi pô kâo. Ñu nao tŏng, ñu nao tŏng trai. Ñu nao tŏng mơnuih kông pĕ Al-Quran tŏ ti mơnŏ pô lĕ wơhơi pô kâo. Hơđoh lĕ ñu nao. Hŏ anai lĕ bơkŭl anăn kơ jŏk ta mơ̆ng nô ka yơh. Mơnă tuih ñu anăn hi ta mơ̆ng nô ka yơh, tapi sebab ñu pĕ Al-Quran lu, ñu păng Al-Quran lu. Lŏ Quran anăn ñu mơi mơ̆ng. Ñu mơi mơ̆ng Allah. Hơi ya Allah, hillihi. Hơđoh lĕ ñu bơ, hơlui ñu nao pô. Hơlui ñu bơ. Hơi ăt chia sẻ ñu hai. Fayalbasu tajal karamah. Pêl anăn Allah Subhanahu wa Taala čŭ mơkăt. Đơ̆ sa tai Quran mơi tŏng anăn Allah čŭ mơkăt, blah nao đơmlăng tơnă să pơ kñô čip pêl anăn. Sebab Quran mơi tŏng. Summa yaqul, hŏ tŭ anăn ôkê, Quran akan hi đŏk pô kơ lĕ, ya Rabb, zidhu. Thêm bĕ ñu kĕ, pô, thêm bĕ ñu kĕ, thêm băn să bĕ ñu kĕ. Pô thêm bĕ ñu kĕ. Fayalbasu hullatal karamah. Pêl anăn Allah pơđai malaikat băn thêm ao čơpŏk mơnă ao krưng alangka. Pơgai bơkŭl kông pĕ Al-Quran anăn. Summa yaqul, "Ya Rabb, irda anhu." Hơi pô kâo, Quran ñu đŏk kơ, hơi pô kâo, tŭ anăn ñu kŭt krŏn ñu ôkê nă. Ñu đŏk kơ lĕ hơi pô kâo, hơi pŏk tai ñu hai. Allah kơ pŏk tai bơkŭl, kông kiêng pĕ Al-Quran, dan păng Al-Quran pêl kông ñu tŏ tiu anai. Dan hadis anăn ta tao nă kĕ lu. Ôkê. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ong Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ong Ibnu Umar, Abdullah bin Umar anai kăt hŏ khan lĕ. Nabi lĕ mơnuih anăn akan hil hiu phiêp črơnăn čơnăn anih. Lŏ tơgai anai tŏng pih anai, phiêp lu tăm ta phiêp črơnăn čơnăn anih, tŏ lăm gŭp črơnăn anih črơnăn, ƀôh gang anăn ya anai, nai ta črơnăn. Tapi Rasulullah lĕ gang anăn hŏ phiêp črơnăn tŏ lăm gŭp ôh, kơ tua gang, rajulun atahullah, sa gang lơkai kông đăl Allah Subhanahu wa Taala pơgai ñu thâo pĕ Al-Quran. Allah Subhanahu wa Taala pơgai ñu pĕ Al-Quran, pơgai ñu thâo pĕ Al-Quran, blah nao ñu pĕ tŏng ngai tŏng mlam. Ngai kơ ñu pĕ, mlam kơ ñu pĕ, mơnuih anai hŏ phiêp črơnăn gang ôh. Tŏ lăm gŭp ñu. Blah nao, rajulun a'tahullah malan. Hơgang kơ anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala pơgai lui ñu. Pơgai lui ñu lu. Pơgai ñu hŏ kơya, pơgai tơgăp ao ñu lu. Blah nao, yatasaddaqu bihi ana al-laili wan nahar. Ñu mư̆ tơgăp tŏng pih anăn, ñu pơči yêm sadaqah gang kăn. Ñu tañ ta pơgai gang kông hŏ ƀơ̆ng ôh anăn, ƀơ̆ng tŏng ngai tŏng mlam. Gai kơ ñu ngă, mlam kơ ñu ngă, gai ñu sadaqah lu. Ya anăn mơnuih anai pô, pơlăpaih ñu mơ̆ng brŭ črơnăn čơnăn anih gang. Blah nao ta hadis kơ lu, kông jai tĕ tŏng mơ̆ng gơ̆ng Al-Quran, tetapi sebab hŏng pêl wilia dan mông anăn, kơ hŏ hi tal mai. Kơ băn tai anăn khan khan ha sa hadis čŏng kroi anai wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ. Hai hai yơ ñu pĕ Al-Quran, blah ñu wăl Al-Quran kĕ. Hai hai yơ ñu pĕ Al-Quran, blah ñu wăl Al-Quran kĕ. Bơkŭl anăn ăt tŏng rơmđoh tai ai ñu. Ah lei kru sa ñu hŏ 10 gang mơ̆ng pui nô ka. Gai yang tai. Ñu ăt tŏng rơmđoh hŏ. Hadis riwayat mơ̆ng ong Ali bin Abi Talib kăn jai khan lĕ Rasulullah khan kăt. Hai hai yơ ñu pĕ Al-Quran, blah ñu wăl Al-Quran kĕ. Ñu wăl hŏ lu lăm gŭp ñu anăn. Ñu ăt tŏng rơmđoh kru sa ñu hŏ 10 gang ti gai kiamat tĕh mơ̆ng pui nơrka. Blah nao ti awal majlis kông lăn jai kơ anai tĕ tŏng mơ̆ng gơ̆ng yu čŭn kông đăl ñu wăl Al-Quran 30 juzuk anăn. Pêl kông ñu wăl čăp 30 juzuk. Ñu kơ hŏ trŏ lŏm nao pĕ kơ thŭn ja wơ̆. Lŏh nao, nao tăm hŏng sahabat ñu kŏng phiăn tăm ai, sahabat nao lĕ pơ, nao tơlai yơ, kĭ tơlai yơ, ñu khan bơ lĕ. Ñu mjeh ha, pô pơnuih nưh mơ̆ 16 thŏn, pơ nao ngă bơgai čă đot lăm arŏm lăn. Ñu lĕ, mơnuih kŏng phal Al-Quran 30 juzuk, ăč pĕ pet, ăč pĕ jơ̆ng pet jơ̆ng. Pĕ ngă pet jơ̆ng. Tê mơnuih kŏng pĕ čŏp pet, hŏ ăč phal Quran 30 juzuk hŏ ôh. Blŏh nao rơyă kal ha thôm blan, blŏh djŏ hŏng blan Ramadan, mă tê nao kơ tiă tong ñu, nao kơ lai ha sa tiă tong ñu, tŏ tiă tong hŏng nưh neh năn. Bơgai nao ngă măm, blŏh nao ñu hŏ lui mă kơtŏng lăk 1 đôla. Rơyă kal mơ̆ ñu mpao hŏ 16 thŏn kŏt. Ñu ăč tuah lui hŏ kơtŏng lăk 1 đôla đơi sa Al-Quranul Karim. Ñu hŏ či, ñu hŏ thâo mơ̆n lĕ găng iâu ñu nao ngă măm blŏh gơ̆ pah ñu nă. Mă nă ñu kăn lĕ ñu nao ƀơ̆ng pah găng ôh, tapi gơ̆ sơtơkoh lui ñu. Bơgai sabab hŏng ñu phal Al-Quran 30 juzuk. Ñu nao ngă măm ha blan Ramadan, găng sơtơkoh lui ñu kơtŏng lăk 1 đôla. Hŏng ñu bơ čŭn kŏng pĕ yua kă hŏng ñu năn.